Ida Markandia Resi. Inggih. Risampune rauh irika ring jagat Jawi, minakadi Ida Maharesi Markandia punika ne mangkin caritayang titiang. Ngungsi genah jati mula. Ida Maharesi Markandia raris ngungsi genah Idane. Irika ring pasraman Idane duke riin. Pucak gunung rawang kawang. Genahe sane kaungsi olih Ida, boya ja wenten tios ring pasraman Idane duke riin, irika ring puncak Gunung Raung sane dahat kalintang mautama. Drika Ida mangastawa. Saking irika ring puncak Gunung Raung pasraman Idane, raris Ida ngastawa minakadi linggih Ida Sang Hyang Pasupati. Inggih Ratu Hyang Betara. Daging pangastawan Ida inggih Ratu Paduka Batara. Sesuunan titiang Palungguh Ratu. Sane banget suciang titiang, wangiang titiang Palungguh Ratu. Ngawi wenang buana kaku. Boya ja wenten tios wantah Palungguh Ratu sane ngawi wenangang jagat tigane Ratu. Nika te pakawinan titiang nglungsur ring gupadan Palungguh Ratu. Aksi sembah baktin titiang. Sane mangkin titiang ngastawa Palungguh Ratu Paduka Batara. Napi ke wenten sisip titiang Ratu? Rikalaning titiang ngamargiang sapatitah Palungguh Ratu Paduka Batara. Ratu. Ratu Paduka Batara. Wantah Palungguh Iratu. Sesuunan sané dahat mautama. Nika makawinan titiang rauh ngastawa sané mangkin, Ratu. Riin Ratu nitah titiang. Kantun titiang éling, Ratu. Daweg riin wiakti Palungguh Iratu sané nitahang padéwékan titiang. Mangda prasida nadap jagat irika ring Nusa Dua, Ratu. Nadap Nusa Dua. Wantah Palungguh Iratu. Sané makawinan titiang mrika ka jagat Nusa Dua. Mangdané prasida titiang nadap jagat irika ring Nusa Dua, Ratu. Titiang sampun ngiring titah. Wénten minakadi pawecanan Palungguh Iratu. Mangdané prasida padéwékan titiang nadap irika ring jagat Nusa Dua. Sampun taler margiang titiang titah Palungguh Iratu. Dados Ratu nénten suéca. Ring sampuné titiang ngamargiang daging pawecanan Palungguh Iratu. Sakadi nénten suéca Palungguh Iratu. Napi ké makawinan kadi asapunika? Riantukan akéh wiakti sisian-sisian titiangé ngemasin pandem, Ratu. Sisian titiang akéh kalampus. Sakadi nénten suéca Palungguh Iratu. Ring sikian titiangé nadap irika ring jagat Nusa Dua. Napi makawinan kénten, Ratu? Akéh wiakti padem lampus minakadi pangiring-pangiring sisian titiangé punika, Ratu. Napi wénten iwang titiang? Né mangkin titiang nglungsur ring pupadan Palungguh Iratu. Minab ta wénten sané iwang margiang titiang. Ritatkala titiang nadap jagat Nusa Dua, Ratu. Nika sané banget tunasang titiang, Ratu.